First Corinthians ni 15 bai poribani kok sek tongo Kristo thangai basamani kok sek tongo Kristo thangai basamani takurok angmabuni hani Kristo thangai basamani kok sek tongo Kristo thangai basamani takurok ang norong thani firmani kothoma kaham mutu khlai rwna naio norok abono khanakha phiya tabukbo abono poito khlai kwrak khe tongo. Ang norokno firmani kothoma kaham no norok kwrak khe romwi tongkhe mwthangjaknai wngya khe norok poito khlaimani abo kusubuya. Ang manmano norokno yafarwi rwkha abono kok kotorkuk ailaambago swijak tongmani hai no Kristo chini sumjokni bagwi thwikha bo phokjagkha hinkhe ailaambago swijak tongma hai no saltamni salo mwthangwi tisajakha bo pitor bai nukjakha phiya ulo chongkhor chiknwi rok bai nukjakha ulo khe bo waisa bai barani slai kwbangma sagirok bai nukjakha aboni bere baksa thwifano kwbangma no kwthang tongkho ulo khe bo Jacob bai nukjakha aboni ulo bebak chongkhor rok bai nukjakha jotoni slai ulo bo ang bai bo nukjakha ang jora ya o achainai haifano bo ang bai bo nukjakha ang bebak chongkhor rokni slai kusuk kaitorni motha no satukma bai ang chongkhor suda hamjak nachukya haifano kaitor khairokma bai angno tongo bo anu khairokmani abo samung nangya wngliya tamokhe ang tei chongkhor rokni slai teibo samung khlai kukha abo soi ang khlaimaya kaitorni khairokgwi ani yaktwi samung khlai tongo hinkhe ang pirphano borok pirphano chwng bebak no kokno piro norok bo abono no poito khlaio chwngbo thangwi bachanai tabuk chwng firmani kok wngkha Kristo kwthai ni mwthangwi tiyajakha hinkhe norokni bere baksa bahai khe kwthai rok mwthangwi tiyajaknai salaiman abo kubui hinkhe Kristo bo mwthangwi tiyajakya phiya Kristo mwthangwi tiyajakya hinkhe chini bo mungsapano pirna kwrwi norok bo mungsapano poito khlaina kwrwi teibo chwng kaitorni mungwi tadalse sama kwlaio tamni hwnba bo Kristoni mwthangwi tisakha hinui chwng bini mungwi sakha yang kwthai rok mwthangwi tisajakya kok kubui hinkhe bo Kristono bo mwthangwi tisaya kwthai rok mwthangwi tisajakya hinkhe Kristo bo mwthangwi tisajakya phiya Kristo mwthangwi tisajakya hinkhe norok poito khlaimani abo kusubuya norok tabukbo sumjokni bagwi komorwi tonglaikho omotwi hinkhe Kristono poito khlai thwinai rokbo komor baikha chwng Kristoni bagwi khatungmani abo o swngcharo tongfru bagwi simi hinkhe o swngcharni tei borokni slai chwng talikha hamya kuk kok kubui khe omo Kristo kwthai ni mwthangwi tiyajakha mwthangwi tiyajaknai kwthai rokni bwrui bo wngkha thaiskangni bwthai borok khoroksani bisingtwi no borok ma thwibaio abo twi kheno borok khoroksani bisingtwi no borok thangwi bachanai bebak borok Adam bai thansa wngma bisingtwi ma thwibaio abo twi kheno bebak borok Kristo bai thansa wngma bisingtwi mwthangwi tiyajaknai tamokhe jotono bini ulo bo khe mwthangwi tiyajaknai jotoni slai swkang Kristo tiyajakha ulo Kristo faifuru bini borok tiyajaknai afuru khe mol paisinai Kristo bebak bokhorok rokno bebak hoda rokno tei bebak mwtai rokno mechainwi bupha kaitorni yago hano yafarnai kaitor bebak kena ari rokno mechainwi bini yakung yaphang
no higlaya sak Kristo bakrok wngui ma tongnai jotoni slai ulo borokno butharnai kena ari mesenjaknai elembagok hai hinui sao kaitor bibagno no bini yakung yaphango higlai tongkha bibagno no kok hampano Kristoni yago bibagno tonnai kaitor bo aro khopjakya omo dakdak khe sijago Kristoni yago bibagno tonjak baikha sajlao bini yago bibagno tonnai kaitorni yago sakno tonnai hinkhe kaitor bibagni bokrok wngsuknai tabuk kwthairokni mungwi baptisma wngnairok borokni tamo wngnai borok tamo no khatungnai kwthairok mwthangwi tisajakya hinkhe borok tamo wngwi kwthairokni bagwi baptisma wnglang phiya chwngbo tamoni bagwi tongtwi chatwi thwina klai takhurok salbrum brum ang thwinani yago klaio chini subra bisini twi ang norokni bagwi pungchukma bai kokno sao episo ang bolongni yabrwi bai nanglaimani abo borokni uansukma twi nanglaikha hinkhe ang tamo mannai phiya kwthairok mwthangwi tisajak hinkhe phaidi kogo tongma haino chwng khwnano thwinai bachalaisini nwnglaisiwano norok lama takorodi logi song hamyarok bai tongkhe borok kaham bo hamyango norok sisa sidi somjokta khlaisidi norokni bere baksa kaitor no siniya tongo ang kok samano norokni lagima sinichase mwthangwi tisajaknairokni magni kok khoroksa swk hai hinui swngmano kwthairok bahai khe mwthangwi tisajaknai borokni mang ba bugotwi wngnai nwng mungsa sia nwng hao bwchwlwi kaikhe abo thwia sak bumung persaya gomni bwchwlwi phano eba khe mungsa swkni bwchwlwi phano nwng hao bwchwlwi kaimani abo haino bwchwlwi abo torjak buphang ya kaitorni bini muchungtwi no bwchwlwi no sakdugruo bo joto bwchwlwi no jani sakdugruo bibhag hama gwnangni no bahan potsaya borokni bahan potsa yabrwini bahan potsa toksa toktwini bahan potsa phiya arokni bahan potsa norokni manwirok bo tongo swngcharni manwirok bo tongo nokhani manwirok naithokma potsa swngcharni manwirokni naithokma tei potsa salni naithokma tei potsa talni naithokma tei potsa athokrwrokni naithokma tei potsa phiya athokrwrokni bere bo naithokma juda juda kwthairok mwthangwi tisajakfru bo abo haino wngnai phopjakmani mang abo thwiblang phiya mwthangwi tisajak khe abo thanglang wngnai phopjakmani mang abo kebel mungsachukya phiya mwthangwi tisajak khe abo kwrak bo wngnai chwngsacha wngnai phopjakmani mang abo bahan bwthwini mang mwthangwi tisajak khe abo pholani mang wngnai swngcharni mang tongkhe pholani mang bo tongnai tamoni hwnba elembagok hai hinui sao yaphangni borok Adam hama gwnang khe swnamjakkha phiya ulni Adam wngkha mwthangnai phola swkang phaiya bahan bwthwi je swkang phaio aboni ulo se phola phaio yaphangni Adam o hani hadwlwi bai se swnamjago ulni Adam khe subrai chuknohani phaio o swngcharni borok khe ha bai swnamjak borok hai phiya chuknohani borok khe chuknohani phainai borok hai chwng ha bai swnamjak borok no solma haino chwng chuknohani borok no solnai takukrok ang samakhe omo hai bahan bwthwi gwnang abo kaitorni.
haban damangla theibelang abo thanglang wngwi manya bisingni o kokno khanadi chwng bebakno theiglak tamo khe paithakni salo totoror pungkhe no waisa bai mokol mukpili kaisa bai no chwng bebakno mulphiljak bainai totoror pungkhe no kwthwi rok thangmlang khe mwthangwi tihajak bainai phiya chwng bo bebakno mukphilikjak bainai twibelang bo thangmlang no ma chumnai theinai bo thwiflaya ma chumnai haikhe theibelang bo thangmlang no chumkhe phiya theinai bo thwiflaya no chumkhe rembago samani o kok nangpainai butharnai mechenjagwi sogmung jakha o butharnai nwng pade paisi o butharnai nini chuknani phan buko butharnai chumchokni bagwise chuknani phan mano phiya chumchok kerokni bagwise phan mano Subrahai Jisu Kristo twi chwng no kwplai khlainai kaitor bo hambai rwjak thung aboni bagwi khajani takugrok soi kwrak khe tongdi norok Subrahai ni mung wngwi yak thakya khe samung khlaiwi tongdi tamoni hwnba norok sai mano Subrahai ni mungwi samung khlaimani abo norok yak buksa khlaijak la kwthar purmung chwngtwi kaitor jotono no pal baksa hambai khaitung amini.